Hkristu hta e a lu ai, chyoi pra ban sa ai, shani rai u ga law. Karai Kasang a sak hkrung ai mungga hte e wenyi n-gun atsam jaw lu na, ahkaw ahkang hpe lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe e shawng nnan shakawn ai hku re. Ndai bat gaw anhte chyeju dum shata na hpang jahtum na bat rai nga ai hte maren, Karai Kasang a chyeju hpe ma shakawn mayu hku re. Nye a sak hkrung hkawm sa lam hta e, Karai Kasang a chyeju law law hpe e hkam la lu ga ai, rai timung e, shinggyim masha re ga ai majaw, Karai Kasang a chyeju ni hpe e malap mali rai nna e, sak hkrung hkawm sa ai, rai timung, Karai Kasang galoi mung bau sin makawp maga ya marang e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Si ai hkraw a shingnyip hta e hkawm sa wa ai hkyingden hta rai timung, i Karai Kasang ngai hpe e alang lang hkye shalawt la ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni, lungwa hpung masha ni hte rau sha hkum tsup let e sak hkrung hkawm sa lu na, ahkaw ahkang hpe jaw ya ai, i Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn nngai law. Anhte ni, dai ni Karai Kasang a mungga kaw na e rau sha jawm n-gun la na matu shawng nnan e, chyum daw langai hpe e shawng htim yu ga ai re. Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5 kaji 20 hpe e hti na re. Anhte a Madu Yesu Hkristu a amying nsang ga nna, Kawa Karai Kasang hpe tutnawng de lam shagu a matu a shakawn kungdawn nga mu. Matut nna e, Shakawn Kungdawn, daw kaba 34, daw kaji 1 hpe hti na re. Ngai Yehowa hpe prat tup sha-a nga na nngai, shi a shakawn ga nye a n-gup hta tut e rawng nga u ga. Ndai chyum daw kaw na e, dai ni Karai Kasang a mungga ga baw hpe e, tutnawng e chyeju dum shakawn nga ga, ngu na mungga ga baw hpe e jaw tawn da re. Dai ni na ahkying aten gaw, i chyeju dum shata rai ga ai rai majaw, anhte buga shagu hta rai timung, Karai Kasang hkaw na e hkam la lu ai i chyeju ni hte e, anhte kanu buga ni hta rai timung, i grai nna e, nsi nai si hte e grai tsawm htap hkra rai nna e, Karai Kasang hpe e mawn sumri let e, chyeju dum poi ni hpe e galaw lam hpe anhte gawng hkau hku na rai timung, i anhte ni mu mada lu ai. Dai zawn sha lai wa sai bat hta rai timung, i anhte a nawku hpung hta e, grai kabu gara hte e Karai Kasang hpe e chyeju dum poi galaw la ngut sai re, i rai yang, i kalang lang anhte ni a sak hkrung hkawm sa lam hta e, chyeju dum poi ngut ai hpang e Karai Kasang hpe e chyeju n dum ra sai, i Karai Kasang hpe chyeju n shakawn ra sai, i anhte ni n sak jaw ra sai, i chyeju dum na lam n nga sai, ngu na myit hta e anhte ni atang ahpa e myit chye nga ga ai, i. Rai timung, Chyum laika hta e, hpa baw tsun da a ta nga yang e, myit hta hti mat wa sai i, chyum daw hta e, Madu Yesu Hkristu a amying nsang ga nna, Kawa Karai Kasang hpe tutnawng e lam shagu a matu shakawn kungdawn nga mu. Lam shagu a matu i shakawn kungdawn nga na, tutnawng e ngu ai gaw, matut manoi i, anhte ni hkring mat na, hkring mat na matu n re i, n kam sai, myit n lawm sai ngu na i, jahkring kau na matu n re sha, matut manoi rai na e, anhte ni nga ai shara shagu hta e, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn rai nga ai i, Madu Yesu Hkristu a mying nsang hpe ga nna e, Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte ni galoi mung shakawn rai nga ai, nga lam hpe e, ndai chyum daw hta mu mada lu nga ga ai re i. Dai rai majaw, dai ni anhte nawku jawng hta rai timung, i anhte sayam yu kaw nna woi awn let e, Christian worship hku nna i, anhte a magu yu mwi nsen hte dai ni anhte ni Karai Kasang hpe e shakawn kungdawn ai ngu ai gaw, kaman ni la n rai nga ga ai. Karai Kasang a chyeju hpe e dum shakawn ai, Karai Kasang Wa e, na a chyeju a majaw anhte ni sak hkrung lu nga ga ai, ngu ai lam hpe anhte ni hkrang shapraw ai lam rai, lam ni rai nga ga ai. Dai zawn sha, dum nta hta rai timung, anhte ni Karai Kasang a chyeju ni hpe e dum shakawn ai lam ni hpe anhte ni galaw nga ga ai. Shara shagu hta e i anhte ni Karai Kasang a chyeju ni hpe e galoi mung matut manoi chyeju dum shakawn shagrau mai nga ga ai re i, lam amyu myu hku nna e i, anhte a magu yu mwi nsen hte e sha n rai, anhte a lata amu i, ndai zawn rai nna e, Karai Kasang mai i, nampan mung sumri zawn, tinang a lata amu hku nna Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn kungdawn let shang lawm ai i, alu ja gumhpraw bang let e Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn kungdawn ai i, lam amyu myu madum sumri hku nna i, tinang chye chyang ai machye machyang n-gun atsam marai hte i, Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte ni matut manoi rai nna i, shakawn kungdawn mai nga ga ai re i. Shara shagu hta e anhte ni Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hpe gang let e shakawn mai nga ga ai re. Shara shagu ngu ai shaloi e, la langai mi gaw ndai mabyin hpe anhte ni yawng chye sa na re i, lam langai gaw lai wa ai hkying aten hta e, Shawng e gaw shi sumtsaw mahkawn hpe hkawn ai, rai timung, i lupwa hpe mu ai shaloi gaw, Yesu e, nga nna e, shi shakawn ai, nga na anhte ni mani hpa hku nna e, anhte ni e, na lu ga ai re, ndai mabyin hpe e, anhte ni yu dat ai shaloi gaw e, anhte shinggyim masha ni a sakhkrung hkawm sa lam hta e, hkrit tsang wa ai ahkying ten hta e, agung alau ni hkrum majup wa ai ahkying ten hta e, Yesu hpe e myit dum chye nga ga ai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hpe gang let e, dai hkrit tsang ai lam mahkra kaw na anhte ni hkoi san lu na re, Karai Kasang anhte hpe e makawp maga lu na re, ngu ai e, anhte a mati sek ngu ai ndai n dum shani na myit kraw lawang hta e Karai Kasang anhte hpe shadum ai, Karai Kasang anhte hpe e makawp maga ai lam hpe ni hkam la lu nga ga ai. Ndai mabyin kaw nna e, nye a sakhkrung hkawm sa lam hta mung e, ndai zawn rai ai lam hpe mung hkrum madup wa lu sai hku re, ndai zawn ai hkam sha lam ni nga ai hku re. Anhte nga ai mare gaw, ndai mawdaw lam kaw nna e, nang ni mai 3 e, ndai hkawm sa ra e, ndai lam hta e, moi nga yang lam ni ma grai yak ai re majaw, lagaw lam hku na hkawm ai ya gaw, mawdaw lam ni ma kaja wa i, kaya lam ni ndai hkrang wa sai re majaw, saike ni, mawdaw ni, mai hkrang i, mai sa wa sai re majaw, masha ni ma wu di di hkawm sa hkawm wa lam ni nga ai hku re. Dai wa sai ten hta gaw e, ndai nang maling hta e, lai na matu e, lupwa ni ma nga ai re majaw, shana nsin e lai ai hkying ten hta e, masha ni gaw, ndai gaw nat ni jahkrit ai e, nga nna e, amyu myu e, kalang mi la langai mi gaw, saike hku na e lai wa ai hkying ten hta e, hpang hku na e, masha langai mi gang ai zawn rai na e, shi gaw dai hku na jahkrit hkrum ai hku rai nga ai yang, hpang de kayin yu dat ai shaloi gaw, hpa bai n mu e, tsawra mi kajawng e, sara hte bru re na e, dai zawn ai hkrit hkrum ai ni e, amyu myu hpe e na ga, ndai lapran e, ndai Myitkyina hte e, ndai mare lapran hta e, hkawm sa hkawm wa ngai mung, ndai gaw shani shagu hkawm sa ra, kalang lang ra ai lam hte hkan rai nna e, ndai nawku hpung a matu e, arung arai ni mari ra ahkying ten hta gaw, mare kaw gaw e, ndai lam n nga ai re majaw, Myitkyina gat kaw na sa mari la ra ai gaw, shani shagu e ra hte hkan nna e, hkawm sa hkawm wa ahkying ten hta e, shana nsin sin ai ahkying ten hta mung hkawm ra hku rai nga, dai shaloi myit hta e, grai hkrit ai e, grai tsang ai ahkying ten ni mung nga ai. Rai timung e, Karai Kasang e, hpe e chyeju shakawn let e, ndai grai mahkawn ni hpe shakawn ai na, akyu hpyi let e, akyu hpyi let e, dai hku na e, hkawm sa shaloi e, ndai hku na hkawm sa ahkying ten hta e, ngai kalang mi mung jahkrit ai mung n hkrum ai kalang lang, hkying 9 e nsin chyip rai ahkying ten hta rai timung, hkawm sa hkawm wa ai ahkying ten mung nga ai. Kalang mi ma e, hpa e hpang de e kadai hpa sa shangun ai mung, hpa mung n na hku rai nga ai. Ndai gaw, Karai Kasang hpe ni chyeju shakawn ai marang e, hkrit tsang ai kata gaw lawt lawt lu ai, ngu ai hpe, nye a sakhkrung hkawm sa lam hta e, hkam sha lu ai, ndai gaw e, Karai Kasang hpe e shakawn kungdawn ai marang e, Satan ni mung hkrit dai e, mahkra hpe tam nga lu ai, ngu ai lam hpe e, tsun dan mayu nga, tsun mayu hku re. Rai yang, Karai Kasang hpe e, chyeju dum shakawn shagrau ga ngu ai hkying ten hta e, daw masum hku na dai ni anhte ni rau sha rai nna e, Karai Kasang a mungga kaw na rau sha jawm n-gun la ga. Daw langai hku na gaw e, hpa majaw chyeju dum shakawn ra a ta? Dai ni anhte ni Karai Kasang a mungga kaw na e, chyeju dum ai lam hte seng na law law sara ni tsun ai kaw na ni na ga sa na re, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ra ai e, chyeju n mai malap ai e, ndai lam ni law law hpe e, anhte ni na ga. Rai timung e, hpa majaw e, Karai Kasang hpe ni chyeju dum shakawn ra a ta, ngu ai lam hpe yu ai shaloi, Chyum laika hta e, 136 lam na Shakawn Kungdawn daw kaji 1 hta e, Yehowa gaw mai kaja nga ai majaw, shi hpe shakawn kungdawn mu, shi a chyeju htani htana agri nga ai. Hpa majaw Karai Kasang hpe anhte chyeju dum shakawn shagrau ra nga ga a ta nga yang, ndai Chyum daw hta e, Yehowa gaw hta e mai kaja ai wa re. Dai ni, Karai Kasang gaw anhte a ntsa hta e hpa baw ni mai kaja nga ga a ta ngu ai hpe e myit dum sumru dat ai shaloi gaw, dai ni anhte mungkan ga ntsa hta e, sakhkrung hkawm sa ahkying ten hta e, anhte hta e ra rawng gawng kya lam hpa n nga hkra e, jahkum tsup let e, shaman chyeju hpe jaw ya lu ai. Dai ni mungkan hta e byin taw nga ai ana zingri kaw na ting, anhte ni rawt kawt lu ai. Asak hkrung lu ai, ndai COVID-19 ngu ai ana zingri kaba e, ndai a majaw masha law law e, asak dawm la hkrum ai, si hkrung si htan law law hkrum ai. Rai timung e, nkau grau mi machyi makaw hkrum ai rai timung, dai ni anhte ni kabu gara hte, ngwipyaw hkam sha hte, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn shagrau lu ai, sak hkrung hkawm sa lu ai. Ndai gaw, Karai Kasang a anhte a ntsa hta mai kaja lam ni rai nga ga ai. Dai ni anhte ni hkrung lam nda e, marawt nna e, nbung ni hpe e jaw ya, hka ni hpe e, lu na hka sha na, malu masha e, bu hpun na e, arung arai ni e, mahkra hpe Karai Kasang gaw ra rawng ai lam n nga ga jahkum tsup ya, anhte ni machyi makaw hkrum ai ahkying ten hta Karai Kasang anhte hpe e shamai shatsai ya ai, anhte ni yawn hkyen hkrum ai ahkying ten hta e, anhte ni myit daw myit jen, myit daw e, myit ru myit tsang hkrum ai ahkying ten hta rai timung e, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung e, bau maka ya ai, Karai Kasang anhte hte n-gun atsam jaw ya ai. Ndai lam mahkra gaw e, Karai Kasang a mai kaja lam rai nga ga ai. Ngai ndai COVID-19 ana byin ai kaw na, Karai Kasang a chyeju hpe grau nna e, chyeju dum shakawn ai e. Ndai COVID ana byin ai masha ni hpe yu dat ai shaloi gaw, n sa marawp na matu, n sa grai ra, oxygen ngu ai hpe shanhte ni marawp ra ahkying aten hta e, dai ni ndai oxygen ngu ai nbung hpe ahka me bun na anhte hpe jaw ya ai Karai Kasang a chyeju hpe n shakawn n mai rai nga ga ai, grai chyeju dum ai, dai ni sak hkrung hkawm sa lu ai, lang lang gaw anhte ni nga lu ai, pungman hta ndai hku na nga lu na, shadu ai hku rai nga ai. Ngai kaji ai ahkying ten hta e, ndai nawku jawng hta e masha ni e, ndai sakse hkam ai lam hpe mu shaloi e, ngai mung dai hku na sakse hkam mayu ai, masha ni sakse grai hkam ai, aw, kaning rai yak hkak hpung tut ai kata kaw na Karai Kasang ngai hpe e hkye shalawt ai, nga nna e, sakse hkam ai lam hpe mu shaloi, ngai mung sakse grai hkam mayu ai rai timung, nye a sak hkrung hkawm sa lam hta yu dat ai shaloi e, laklai shaman chyeju ngai hta n nga ai majaw, ngai hpa sakse n chye hkam ai law e, Karai Kasang wa e ngai sakse hkam mayu ai, sakse lu hkam na matu e, mabyin langai mi hpe e byin shangun ya rit ngu na nye a nhkaw rawng hta e ngai myit dat ai shaloi e, kaja wa na de nau n na ahkying aten hta, accident kabwa e langai mi byin wa, kanoi si mat ai e. Rai timung, Karai Kasang a chyeju san san hta kaw na Karai Kasang ngai hpe e hkye shalawt ai. Ndai hku na e, anhte ni n mat n kaja lam hpe e myit na matu tsun ai gaw n rai nga ga ai e. Kalang lang Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte ni myit yu sawn yu na lam n chye ai, anhte ni ndai hku na sha nga lu ai, anhte a atsam rai hte, anhte a n-gun lagaw hte re ngu nna e, myit htang da chye nga ga ai. Karai Kasang a chyeju n lawm ai rai yang, manit sakan ni pyi naw sak hkrung lu na, ahkaw ahkang n nga ga ai. Sha ahkying ten hta e sha marit na si ai ni mung nga ga ai. Lu ai ahkying ten hta e timung lu marit na si ai ni mung nga ga ai. Dai ni anhte ni hpa e, ndai zawn ai mabyin ni n nga ai sha, Karai Kasang a chyeju san san hte sha, sak hkrung hkawm sa lu ai gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn mai nga ga ai re. Matut nna e, Ehpesu daw kaba 2, daw kaji 8 hpe e hti na re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha nanhte hkye hkrang la ai hkrum manit dai. Dai gaw nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Ndai chyum daw gaw, anhte ni dai ni hkye hkrang la hkrum lu sai. Dai gaw Madu Yesu Hkristu a marang e re ngu ai chyum daw rai nga ga ai. Ndai hkye hkrang la lam hte seng nna ma e, kaji ai hkying ten hta e, anhte ni n chye nna, ya mai grai chye na gaw n re rai timung e, myit di shamak e, kalang mi yin lu tim gaw ngai hpe e, nawku kaw na wa rai nna e, hpawng naw e da e, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa hta si hkam ai gaw da, anhte shinggyim masha ni a matu re, anhte shinggyim masha ni a majaw re nga nna e, mungga hta e dai hku na tsun ai, hpa baw seng ai wa e, Yesu Hkristu shi na shi wudang ntsa kaw si hkam ai, anhte na anhte e, nga lu ai, anhte anhte Yesu hpe hpa mung n sa galaw wa e, Yesu Hkristu gaw anhte a matu re, anhte ni shi hpe chyeju dum ra ai, shi hpe kamsham ra ai, nga na e, hpa baw seng ai, hpa n seng ai n re i, nga na e, shi mung e ndai lam hte seng na n hkawn hkrang ai e, dai shaloi ngai mung shi hpe e mahtai jaw mayu ai e. Rai timung, ngai mung hpa n chye tsun dan ai e, bai myit dat yu, Yesu wudang ntsa hta si hkam ai, shi na shi si hkam ai rai nga e, ngai mung, anhte ni shi na shi hte nga wa, hpa baw seng ai wa, hpa n seng ai e. Hpa n chye tsun dan ai mahtai mung, hpa n chye jaw ai, n chye sa la maba law, maba law, ngu sha e jang tsun dat ai rai timung, dai shani kaw na nye a ningsang gaw lawang hta e, ndai Chyum laika hpe grai chye mayu ai myit ni katu wa ai e. Chyum laika hpe chye mayu ai, ndai mahtai, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa hta si hkam ai gaw, anhte hte gara hku na seng nga ta i, hpu wa gaw e, Chyum jawng lung yu ai myit ni, shawng e gaw Chyum jawng hpe e, drama n sagu ai i, dai hpe drama myit n lawm ai rai timung, dai shani kaw na Chyum jawng grai lung yu ai myit ni mung katu wa ai, dai ni ndai zawn rai na e, anhte ni, Karai Kasang hpe e chyeju dum shakawn na lam hta seng na ni, n chye na lam ni law law mung anhte ni rai na re, rai timung, dai ni tsawra hkungga ai hpung kawa ni gaw, ndai gaw, anhte ni, sara ni kaw na e grai nna galoi mung Karai Kasang a mungga ni hpe sharin achyin ya mara e, ndai lam ni gaw yawng chye na na re i, grau na chye na hte maren Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ra ai i, anhte hpe e i, Karai Kasang a mungga hpe e tsun dan hkai dan ai sara ni hpe e jaw ya majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe mung anhte ni grau nna shakawn rai nga ga ai i, ya Saya Naw Din ni, Saya Maw San Awng ni hpe e Myen mung kaw nga yang gaw, anhte ni hkan dep nna matu i, n loi la nga ga ai i, rai timung, dai ni ndai shara hta rau sha rai nna hkum tsup lu ai Karai Kasang a chyeju hpe anhte ni grai nna e shakawn mayu ga ai hku re. Rai yang e, ndai gaw e, Karai Kasang hpe anhte ni hpa majaw chyeju dum shakawn ra ga ta nga shaloi, Karai Kasang gaw hpan da ai wa re, Karai Kasang a shawang tsawra myit ni gade ram dam lata, shinggyim masha ni yubak lu ai, Karai Kasang hte daw hka mat sai ni re i, Karai Kasang hte ni htet lu na matu anhte ni n ging dan mat sai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe grai tsawra ai majaw i, shi a kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe anhte a matu dat ya let e i, asak si hkrum kau hka let na, dai ni anhte hpe yubak kaw na hkye sharawt ai i, ndai chyeju ni hpe e anhte ni i, n myit dum ai rai yang, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn na lam hpa n nga ai i, ndai lam ni hpe myit dum sum lu let e, Karai Kasang a chyeju hpe anhte ni shakawn rai nga ga ai re i, ndai lam ni gaw hpa majaw anhte ni Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ra ga ta ngu ai lam ni rai nga ga ai re i, Karai Kasang hpan da ai wa re ai, up hkang ai wa re ai i, mahkra hpe dam di wa re ai, Karai Kasang gaw tsawra myit rai nga ai mare majaw, dai ni anhte ni Karai Kasang a chyeju hpe e, chyeju dum shakawn shagrau mai nga ga ai. Daw lahkawng hta e, Chyum laika hta na Karai Kasang a chyeju hpe dum let, chyeju htang ya ai masha ni a lam hpe e, anhte ni matut na e, bai n-gun la sa wa ga. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 34, kaji 1 myit hta hti mat wa sai, ndai hpe yu ai shaloi e, Dawi hkawhkam gaw e, Karai Kasang hpe e, galoi mung e shakawn chye ai masha langai mi re ai lam hpe mu mada lu ai, ya, shi a sak hkrung hkawm sa lam hta e, shi gaw kaji ten hta e, sagu hpe e nem ai wa re. Ndai zawn rai, shi a prat hpe e, Karai Kasang gaw shi hpe e lata la ai, hpa majaw ta, shi a myit masin kawng lawang kaw na Karai Kasang hpe e shakawn kungdawn ai, Karai Kasang hpe e tsawra let e galoi mung e, madun sumpi ni hte Karai Kasang hpe e shakawn kungdawn ai wa re majaw e, Karai Kasang gaw shi hpe lata la ai, hkawhkam ndai shi a ahkying ten hta e shi hkyen ni a lata kaw na hpawng yen hkawm ra ai, tsinyam tsindam ni hkrum ai, amyu myu yak hkak jam jau lam ni hkrum ai rai timung, dai kata hta e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang wa hkye la rit, nang wa gaw kamhpa ging ai Karai Kasang re, nang wa sha n hkye la rai yang, ngai lawt lu na n re. Karai Kasang hta e kamhpa let e, yak hkak n dut ai ahkying ten hta rai timung, Karai Kasang hpe shakawn ai. Hkawhkam tai wa ahkying ten hta rai timung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ndai hkawhkam aya ni gaw ngai byin na n re, ndai hkawhkam aya, ndai sutgan ni, ndai arawng sadang ni hpe e Karai Kasang ngai hpe jaw ai re nga nna e, shi a sak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi e, galoi mung e, yak ai hkying ten hta rai timung, ya, pyaw ai hkying ten hta rai timung, Karai Kasang a chyeju ni hpe n lap ai sha, shakawn kungdawn ai shaloi gaw, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai, Karai Kasang a myit hta hkra ai hkawhkam langai mi byin tai wa lam hpe mu mada lu ai. Ndai gaw, Dawi hkawhkam gaw Karai Kasang a chyeju hpe hkam la ai hte maren, Karai Kasang a chyeju hpe e galoi mung e, chyeju shakawn let e, Karai Kasang a chyeju hpe e htang ya lam hpe e mu lu ga ai re. Dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta rai timung, kaning re ai hkying ten hta rai timung, yak ai hkying ten hta rai timung, pyaw ai hkying ten hta rai timung, anhte Karai Kasang hpe n lap ai sha e, dai Karai Kasang a chyeju ni hpe myit dum sum lu let e, tatut hta e, anhte ni Karai Kasang a chyeju hpe e, anhte a n-gup aga kaw nna rai timung, anhte myit masin kawng lawang kaw na rai timung, Karai Kasang hpe e chyeju dum shakawn mai nga ga ai re. Matut nna e, Luka laika daw kaba 19, kaji 1 kaw na 10 hpe, ndai Chyum daw hpe tawn ai shaloi. wa re, dai re majaw masha ni gaw shi hpe n du n dawng ai i, hta ai hta na grau rai nna shi gaw ndai masha ni a i gumhpraw hpe e la wa re majaw masha ni a n du n dawng ai i, n hkru n kaja wa re nga na, kadai mung shi hpe n tsawra ai. Rai timung, lani mi na ahkying ten hta e, Yesu gaw ndai Yerihko mare de du sa wa ai ahkying aten hta e, Zake gaw i, Yesu kaning rai wa re nga na, grai chye mayu re majaw i, shi gaw masha ma kadun ai re majaw, anhte ni kadun ai ni kalang lang masha hpawng da e, sa chyawm shaloi shawng kaw tsap taw nga yang, grai n ai, hpa n mu lu ai, dai zawn sha rai na re i, ndai Zake mung, Yesu hpe mu mayu ai rai timung, shi gaw hkum kadun taw ai re majaw i, hpun ntsa hta lung rai na e, Yesu hpe n mu mu hkra i, shi gaw dai gaw e, lung na e, Yesu hpe e, yu ai lam hpe e, ndai Chyum laika hta e mu lu ai. Shaloi gaw, ndai lam ni hpe e Yesu chye ai re majaw, Zake hpe e i, shi lu la rai nna e, dai ni na a nta hta e ngai manam na re, nga nna e, Yesu gaw i, ndai Zake hpe tsun na i, dai shaloi e, ndai Zake wa gaw masha ni e shi hpe n du n dawng ai i, masha ni a gumhpraw hpe e i, ndai grau nna jan hkra la ai masha re majaw, masha ni a n hkru n shawp ai lam hpe e shi gaw hkam sha myit hta e myit kaji ai. Dai ni anhte ni a sakhkrung hkawm sa lam hta rai mung, ja gumhpraw law law lu rai timung, myit kraw kata hta e myit kaji garen ai hkrum ai, myit hta e i, myit n pyaw lam ni hkrum sha ai shinggyim masha ni mung law law nga ga ai. Rai yang i, ndai Zake a myit kraw lawang hta e, Yesu shi a nta hta e manam na nga tsun ai shaloi e, shi a myit kraw lawang hta grai kabu let e i, chyeju dum ai i, Karai Kasang hpe chyeju dum ai marang e shi hpa baw galaw ta nga yang i, ngai lu ai ndai ja gumhpraw sutgan kaw na e i, n lu lu, n lu sha ai i, matsan mayan rai ni hpe e ngai gam jaw gam ya na nga nna i, Yesu hpe e ga sadi jaw ai lam hpe mu lu ai i, ndai gaw i, Karai Kasang a chyeju hpe e i, chyeju dum let e, Karai Kasang a chyeju hpe e tatut sakhkrung hkawm sa lam hta e i, ndai zawn e na e hkrang shapraw ai, galaw ai lam hpe e mu lu ga ai re. Ndai hpe ndai dai shaloi i, dai ni i, dai shaloi Yesu gaw i shi hpe hpa baw tsun ma ta nga yang, dai ni ndai nta hta hkye hkrang la ai lam pru sai, kaning rai nme law, shi mung Abraham a kasha rai nga ai. Yesu gaw shi hpe shaman ya ai, ndai nta hta e hkye hkrang la ai lam hkrum lu sai, nga nna e tsun ai. I hkrit, ndai hpe yu dat ai shaloi e, hkye hkrang la ai shinggyim masha langai a sakhkrung hkawm sa lam, dai ni anhte Hkristan, Karai Kasang hpe kamsham ai shinggyim masha langai a sakhkrung hkawm sa lam gaw i, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai ngu na, n-gup aga hta sha shakawn ai n rai sha, tatut hta mung anhte ni hkrang shapraw ra nga ga ai i, kaja wa nan tinang hta e lu ai ja gumhpraw sutgan i, machye machyang n-gun atsam rai ni hpe anhte ni gaw, masha ni hpe e n chye ai, n lu ai, yak hkak jam jau nga ai ni hpe ni tatut hkrang shapraw ra nga ga ai, ngu ai lam hpe e, ndai Chyum daw kaw na e, anhte ni sharin la mai nga ga ai re. Matut nna e, Luka laika daw kaba 7, daw kaji 36 kaw na 50, ndai Chyum daw hpe e yu dat ai shaloi e, yubak kap ai numsha lam hpe e mu lu ai. Ndai gaw mung, Yesu gaw Hparishe wa a nta kaw e sa manam ai. Dai lam hpe e ndai yubak kap ai num i chye ai shaloi gaw, Yesu a lagaw nhpang hte e hkrup di sa rai nna, Yesu a lagaw hpe e mura hte e i sau, mura sau hpe ja rai nna, shi a pra hte kasut ya ai. Ndai gaw i, shi gaw yubak lu ai wa re, yubak lu sai nga sai kaw na gaw i, n hkru n kaja ai lam hpe e galaw wa re, shi hkum shi chye ai i, shi hkum shi chye ai re majaw i, hkye hkrang la ai, yubak kaw na hkye shalawt ai Madu Yesu Hkristu du sa wa lam hpe shi chye ai shaloi gaw, shi a ndai yubak kaw na lawt mayu ai. Dai ni anhte ni e, ndai numsha zawn rai nna e, yawng gaw yubak lu ai ni sha rai nga ga ai, dinghpring ai masha kadai mung n nga ga ai. Yubak ni galaw shut wa ahkying aten sa e, anhte gaw anhte chye ai, hpa baw galaw shut ai re ngu hpe anhte ni chye nga ga ai. Ndai gaw e, ndai yubak kap ai nu wa gaw e, shi yubak lu ai shinggyim masha re majaw, Yesu hpe e, ndai zawn rai na, shakrit shingnyim ai myit hte shi a yubak mara hpe shalawt ya na matu e, Madu Yesu Hkristu kaw du sa ahkying aten sa e, Yesu mung shi a yubak hpe shalawt ya ai. Dai shaloi e, Hparishe wa gaw mau ai. Ndai myihtoi wa gaw, ndai Yesu hpe, ndai wa gaw myihtoi lama na re ai rai yang gaw, ndai numsha kaning re ai masha re ngu hpe chye na re. Ndai numsha gaw yubak kap ai wa rai nga ga i? Yesu hpe e shi a myit kraw lawang hta e, ndai wa gaw myihtoi rai nga hku, n rai nga hku nna, myit hta ai aga hta e n tsun ai sha, myit kraw lawang kaw e shi ndai zawn na e myit aru taw nga ga ai. Dai ni anhte ni a sakhkrung hkawm sa lam hta rai timung, kalang lang e manang wa hpe n tsun ai, myit kraw kata hta e, ndai wa gaw grai angaw law, ndai wa grai anya law, ndai wa gaw nau na mala la rai law, nga na e, gaw rai nga ai kun e, myit hta e n tsem ai myit ni anhte ni rawng chye nga ga ai. Ndai Hparishe wa zawn rai nga ai. Dai shaloi Yesu gaw chye ai i, Hparishe wa myit kraw lawang hta e kaning rai myit sumru taw nga ai ngu hpe chye ai shaloi e, Hparishe wa hpe shaga la ai. Dai shaloi e Yesu hpa baw tsun a ta nga yang, ga shadawn langai mi hte e, Yesu gaw Hparishe wa hpe tsun ai. Daw kaji 41 hta, shaloi Yesu gaw gumhpraw hkoi ya ai wa langai mi gaw hka kap ai masha lahkawng nga ai. Langai wa myit hta lak 500, langai wa myit hta 50 kap ai. Dai yan gaw hka wa na n lu ma ai majaw, hka madu gaw shan lahkawng hpe shalawt dat mu ai. Shing re ai majaw, dai yan hta kadai wa mahtang shi hpe grau tsaw na ma ta, ngu wu ai. Ndai ga shadawn hpe e Hparishe wa hpe tsun dan ai. Gumhpraw hkoi ya ai marai langai mi gaw, marai lahkawng hpe gumhpraw hkoi ya, langai mi gaw langai wa hpe 500 hkoi ya, langai wa hpe 50 hku na hkoi ya, rai timung, ndai yan lahkawng gaw hka hpe n lu wa ai shaloi, dai madu gaw shan lahkawng a hka hpe shaprai kau ya ai, shaprai kau ya gaw n jaw ra sai, n jaw ra sai, rai yang, dai lahkawng kaw na kadai gaw grau na e kabu na ta, nga shaloi ndai Hparishe wa gaw bai htan ai, grau nna e hka grau kap ai wa gaw grau kabu na re. Dai zawn e, dai shaloi Yesu gaw, rai sai i, nang htan ai hte maren, nang tsun ai hte maren, hka grau nna e kap ai wa gaw i, grau kabu ai i, chyeju hpe e hkam sha nga ga ai. Dai zawn sha dai ni ndai numsha mung i, yubak lu ai i, shi yubak lu ai rai majaw i, yubak n hkru n kaja ai yubak hpe e shi galaw ai rai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe sit shang let e hpyi nem ai, Yesu hpe tsawra myit madun ai, grau tsawra myit madun ai wa gaw Karai Kasang kaw na grau nna shalawt ai chyeju hpe hkam la lu ai, yubak kaw na e lawt kawt lu sai re. Daw kaji 50 hta e Yesu gaw, shi gaw, na a kamsham ai gaw nang hpe hkye la myit dai, a pyaw sha wa mu, ngu nna dai numsha hpe tsun dat wu ai. Yesu gaw dai numsha hpe e shaman dat ya ai, na a kamsham ai marang e nang hkye hkrang la hkrum sai, nga nna e, ndai yubak kap ai numsha hpe e Yesu gaw ndai zawn na e shaman ai lam hpe e, tsun dat ai lam hpe e, Chyum laika hta mu lu ai hku re, ndai kaw na yu dat ai shaloi gaw, kalang na anhte ni yubak kap ai, anhte ni Karai Kasang a man hta n hkru n shawk ai yubak mara ni galaw shut sai ngu nna anhte ni gaw Karai Kasang hte ni grau nna e tsan mat chye nga ga ai, nawku jawng mung n gwi sa mat ai. Tinang, tinang chye e, kalang lang, tinang galaw shada shut ai lam hpe e, chye ai rai majaw e, sara ni hte hkum na mung n gwi mat ai e, masha hpawng hta e sa na mung n gwi mat ai, nawku jawng mung anhte ni n gwi sa mat ai. Tinang grau na yubak galaw shut tawn da ai, tinang a yubak mara hpe e, rawt dat kau mayu rai yang e, Hkristu a man hta anhte ni sit shang ra nga ga ai. Anhte a yubak mara hpe e shalawt ya lu ai gaw e, Madu Yesu Hkristu sha rai nga ga ai. Shi kaw grau nna sit shang nna e, anhte ni hpyi nem ra nga ga ai. Dai hku tsun na, anhte ni yubak grau nna law hkra galaw na hpe tsun ai n rai nga ga ai i, matut na mung i, ndai kaw na shalawt hkam la ai hte maren, anhte ni yubak hpe matut na n galaw ai sha i, dai yubak hpe e hkye shalawt ya lu ai Yesu Hkristu hpang de anhte ni sit shang ra nga ga ai. Anhte a mara ni hpe e hpyi nem tawngban ai shaloi gaw i, Yesu gaw i, anhte a yubak mara hpe e shalawt ya na rai nga ai. Ndai lam ni gaw i, Karai Kasang a chyeju ni hpe e myit dum rai nna, kaja wa nan e tinang a sak hkrung hkawm sa lam hta e, tatut hta e Yesu hpe e chyeju htang ai masha ni a lam hpe mu mada lu ai. Rai yang, ndai hku na e chyeju htang ai marang e, dai ni anhte ni a sak hkrung hkawm sa lam hta e, hpa baw chyeju ni hpe e hkam la lu na rai ta nga yang e, daw masum hta e hkam la lu ai akyu ara ni gaw, yubak kaw na lawt lu na i, htani htana asak hpe hkam la lu na, Karai Kasang a kasha tai lu nna e, Karai Kasang a chyeju ni nhpaw n-ya ni hkam la lu na re, Karai Kasang a chyeju hpe grau shakawn nnan, Karai Kasang anhte hpe grau na shangawn ya na, anhte ni grau na matut na shakawn kungdawn nnan, Karai Kasang a chyeju ni hpe e htap lahka i grau na hkam la lu na re i, hkawhkam Dawi zawn rai nna e, grau shakawn nnan Karai Kasang grau shaman ya ai zawn, dai ni anhte ni a sak hkrung hkawm sa lam hta rai mu, rai timung i, kaning rai ahkying ten hta rai timung i, chyeju dum poi ngut mat sai i, hpa n ra sai ngu nna i, n myit dai sha i, anhte a sak hkrung hkawm sa lam shawng na mahkra hta e, anhte nga ai shara hta e, anhte ni Karai Kasang hpe e tut nawng e shakawn kungdawn nga ga i, hpang na shata hta gaw, Madu Yesu Hkristu du sa wa ai Christmas shata rai nga ai hte maren i, anhte hpe e hkye la na Madu Yesu Hkristu du sa wa sai. mungga ga hku, dai ni na mungga hpe e, ndai ram mi hte n-gun atsam jaw lu re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman